Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, Allahu Tealânıñ selâmı, bereketi, rahmeti cümlemizniñ üzerinde olsun. Allahu Tealâ cümle işlerimizde bizlerge yardımcı olsun inşallah. Cümlemizge Onıñ aytqanı yoldan ketmege, Onıñ emir etkeni şeylerni eñ başta yapmağa ve kerçekten de Hazreti Peyğamberimizniñ, sallallahu aleyhi ve sellemniñ, sünnetini yaşamağa nasip eylesin. Kene de sizden kelgen suallerge biz cevaplar bermege tırışamız. Bugün de tesircimiz bizlerge soray, dey ki, ne içün oqlav ve sipirtkinen adamnı urmağa olmay? Muhterem ve aziz cemaat, kerçekten bizim dinimiz rahmet, merhamet dinidir. Kerçekten haqsız bir yerge biz hiç kimseniñ canını ağırtmayacaqmız. Çünki Allahu Teala bizlerge bunı soracaq. Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ sorağanı kibi, aytqanı kibi, ögretkeni kibi bizlerge dey ki, öte dünyağa barğanıñız vaqıt öyle bir misal ki, boynuzsuz bir qoçqar boynuzlu bir qoçqardan haqqını talep etecektir, dep buyura. Onıñ içün hiç kimseniñ canını ağırtmamaq kerek. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kerçekten de endi insanlarnen vedalaşqanı vaqıt bir kün halqnıñ içerisine çıqa ve dey ki, Ey, insanlar, dey ki, eger men birisini urğan olsam sırtından, mına menim sırtım, alıñız, siz de uruñız, degen. Yani kerçekten biz öyle bir dinimiz ki, hiç kimsege zarar bermege, ne hayvanğa, ne insanğa zarar bermemek kerekmiz. Mında da soraylar ki, deyler ki, ne içün oqlavnen ve sipirtken adamnı urmaq olmay? Asıl olğan şey, yani adamnı urmamaq. Kerçekten eger böyle haqsızlıq yapmağan olsa ya da cezayı ne yapmegen olsa. Bunıñ yanında oqlavnen ve sipirtkenen, yani baqqanımız vaqıt kerçekten böyle bir inanç bar, işanç bar, işte oqlavnen yandırsañ, ondan soñra o adam canını qıyın bere eken, ondan soñra bir şeyler ola eken degen laflar bar. Bunlar yañlıştır. Bunlar dinimizde yoqtır, ne sipirtkenen, ne oqlavnen öyle bir işanç yoq. Tabiy, qartlarımız öyle aytqan, çünki kerçekten ne sipirtkenen, ne oqlavnen, oqlav böyle tehlikeli bir şey aslında. Yani ondan uzaqlaştırmaq içün bu lafnı aytqanlar. O taraftan doğrudır, güzeldir, amma dinimiz boyunca baqqan vaqıt, tabi ki, böyle bir açıqça saqınca yoqtır. Amma asıl olğan şey, dinimiz bizge hiç kimseni urmamağa, hiç kimseni böyle saqatlamamağa ögrete. Allahu Teala cümlemizge qardeş olmağa nasip eylesin, bir-birimizni sevmege nasip eylesin. Bütün böyle alıp da her hangi bir meseleleri de qavğanen, şamatanen degil, sevginen, añlaşmanen çözmege yardımcı olsun inşallah. Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun.